บียงลงรัดdo ana phan la bang so kisung men ke pejok je phan sini tum pila bang so ka je song bang pini bet ko ke kam chi yor kon thulo ta khana ila na hello mua có chút cái con lộc ấy cái gì chỗ này phụ lửa tiêu phụ lửa má hả là tung bên cái chỗ đó tung rồi kita jengong orang atau agency apa mana lah cuma tu nani gigi dapat sondok lo je juga dampang aku kita menon bang cingrum pet lo lapang suara dapat thak lapang suara thak nali kal jengong orang dapat sini pen ini dapat helam pe aprang hala central committee pen kapin ki claim program kalidet pen amat si APHLC Hugring nang nak le disiplin avedet lo lama si rat atum aning oi ulo manghu ulo kusi arjulong lo la si nilitum tu arkoi thom kep arni hem chingkir kling pen meeting ako do thulo CC committee president secretary LA committee president secretary la pen central committee atum an ching room pet si meeting do thulo meeting do thu pen kaperai ke la pu hello ye itum APHLC a constitution la pen a rules a jirding pig lo ke tokta ta pe pas thektherik la si arni si pe pas det la pen ke la long walk ke dam abang discipline avedet lo pot amasi ajaha tum pulo ni tum ge claim bom jilang pulo setan ge claim bom jilang pulote aku APHLC ge ki phuk thule po la masi nili tum central kadove tum nili methang pen masi pulo la pualilo ante ni tum amare central pen le la long walk ta pe do ko kana pusi hala daksi ching wai si pini atarik en lo pini thang trok atarik pen claim tu anak pusi la ke claim nang ilang adim an claim tu anak pusi ni tum alam perai det si pini ke claim thulo rat atum kamang hunang ya sonave nilitum central committee APHLC ke non ke nitum inut amunit a party gali lake rat a party lake inglong a rat atum an a party lake lamat si nilitum ining ke hang pensi ihi wongpon phak ihi wongpon phak hi po bangke ni tum kroi krelo la pen claim da claim la si non ke ni tum chelang pet pensi central committee amasi japon thu jet lo la si pini ke claim ilo la alam ke la si election da nang ke lelo election hai he tik ke hala ke tum amen voter list pen amen ing thanang ji pu la pen long lia pata ing thanang jipu la hei hui anta aron silam lete un e anke aron silam nang jipu angding pihini angding so troxy pen silam nang ji sikidul along ke to ateng pen pulo council tum claim credit lo council tum se ke claim nang ji election ke hai tum se ke claim nang ji la tum claim credit lo la sini tum high court ta case claim lo EIL number 9 2017 anombor lapen labang su high court order do kok anta itum a council nga kache hok nang ji ke claim ya phan inglong rat lapen inglong a det ke jo ke kapejok ya phan ke alang litum kache hok nang po ni litum ke che hok po basi tin lo amat bang che hok tu thedet aning si ti tu ro chi kluyon throk ang bong ka pe claim nang ya kam ka pe tang nang ya kam non ning kan throk ta dam et lo claim credit lo ante nitum election hura election haira labang so Allah selam letik ke ilitum ke ciatum amenta than un ilu than ji pamale pumali ke than un kali aron nang jilang hal aron abang selam nang jilang la helu la si non nilitum rat atum han la si ako ke than tu voilo than piklo seta ako ke than tu voilo la pen ke non election hutan nitum la campaign
election campaign ta ke cheng lo pule pudya sita chok lo ni tum mangke la pen election campaign hota la lok si ni tum ka ko ra ta tum phan phan tu nang kok po pir thege det kacharia kam pulo tangte rong kacharia kam pusita a hem methang kachari pusita a ron pen pete itung klem un e tok det aron ta du ke tok te aron ta du tok te det amat la ke aron kali pule ke puun kali tok te pin da aron du la pod la aron pen pite itung klem un e la sin non ke sik sidul angding pihini angding so troksi pen aron abang selam det tik ke chetung amenta voter list pen ta than un e det ji la ke than ji puloten te election hai det na la election ke hai atum si labang so aron selam ji la non ke hai atum mangi selam le det lu la hello ni tungi pugang tung rat atum eson alam ni puing tung aja atum putiti election che thana ling sita election ke hai na la ahok lu election hai na la te ta ke hai tu ke ningkan proxy kebra ke thom ta election ke hai bom lu le koman ni ke hai bom lu te ta ke hai ji atum ko ke hai atum ko son lo hala tu a ot adur la bang si ja semet ke thele a ot adur mesen atum si hai lu te lan si itum a det la pen a arat itum a long le an ta cherai unji lai lo kardom